Drown ni at rhan ucha'r prif gylch yn y gogledd, a'n golygon ar adran dy, a llygad craff y beirniad i chi'n gweld fyny, y tu ôl i'r ceffyl, yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, sef Mr Ernest Gant. Ac i ni yn edrych ar dosbarth i'r Ebolesi neu'r Adfarch, dyflwydd ddod. 12 wedi cofrestru, 7 wedi dod yma y bore yma i gystadlu ar ail ddiwrnod y sioe yn Llanelwedd. Felly'r beirniad yn ysgant yn taflu golwg, yn edrych bod yna gydbwysedd yn perthyn i'r ceffylau yma, yn ceisio sicrhau bod yna unrhyw wendidau amlwg pan mae'n edrych â nhw i fyny yn reit agos. Felly'r beirniad yn ysgant yn profiadol iawn wrth gwrs, wedi cael llwyddiant yma nôl yn 2006, gile'r Pearl. Mi oedd hi yn gil bencampwr Benywedd. Mae yna ffordd digon caredig gyda'r cystadleuwyr hefyd yn dos. Ni wedi bod yn edrych yn y fe drwy'r bore. Ffordd dda iawn gydag rhai sydd yn arwen ac yn dangos. Ie, mae i weld yn trin yr perchnogion neu'r arddangoswyr yn garedig iawn. Gyda ni ar hyn o bryd Nant Eglwys Jolly Roger, y tad Mynffordd Maldwyn a'r fam Ioiar Black Velvet. Gyda'r adrannau ifanc, oes na heriau o flaen y beirniad wrth feirniadu gan bod nhw yn weddol ifanc? Mae yna heriau yn perthyn i bob dosbarth neu i bob ceffyl mewn ffordd. Wyt ti eisiau sicrhau gyda'r adrannau ifanc yma, wyt ti eisiau sicrhau bod y cydbwysedd yn wyt i'r ceffyl, oherwydd beth ti'n gweld weithiau bod y part cefn yn mynd i fyny yn gynt na'r part blaen, felly pan wyt ti'n edrych ar y ceffyl wedyn, wyt ti'n colli'r cydbwysedd. Hefyd, trwy roi fwy o fwyd, mae'r ceffylau medru tyfu yn hytrach na rhoi gwedd arno. Felly mae sawl sialens yn perthyn i'r dosbarthiadau ifanc yma i sicrhau bod nhw'n edrych ar ei gorau ac yn edrych yn gywir hefyd. Gan bod nhw yn ei prifiant, ie? Ie, mae nhw'n tyfu. Mae ceffyl yn tyfu hyd bod e'n 7 oed wrth gwrs, ond yn ystod y blynyddau cynnar hynny, blwydd, 2 flwydd, 3 mlwydd oed, dyna'r blynyddau lle mae'r ceffyl yma yn newid fwyaf ac yn tyfu fwyaf wrth gwrs. O ti'n crybwyll pan o'n i'n edrych ar ganol y prif gylch gyda'r adran A tipyn yn y dosbarthiadau hynny a falle yn haws i feirniadu gan bod ti'n gallu rhoi tebyg at ei debyg drwsysau gilydd. Ychydig bach fwy o her gan mai dim ond 7 Sioe flaen Ernest Gant fyny. Wel, ie, mae hynny'n hollol wir, oherwydd pan mae gyda ti llai o nifer, mae'r dewis yn llai wedyn, felly mae'r siawns hynny wedyn bod ti'n mynd i chwilio rhywbeth, neu ffeindio rhywbeth wyt ti'n hoffi yn llai. Mae'n gallu gwneud pethau'n anoddach, ond wedyn bosib bod yr ymgeiswyr wedi yn gwybod beth yw ei deipau, ac wedyn mae'r pobl hynny sy'n gwybod bod gyda nhw geffyl sydd ddim yr hyn mae'n hoffi, heb ddod o'i flanau. Felly, i fi wedi sylwi bod yr holl geffylau sydd o'i flanau, maen nhw o deip tebyg iawn, maen nhw'n y lliw coch i gyd, mae hwnna'n gyson iawn gyda fe. Ie, byddwn ni'n gweud bod nhw o deip pentraidd yn comet, oherwydd mi oedd yna farch blynyddoedd nôl yn reit enwog. Gallai di gweud bod y Cobiau Cymreig yn cael ei rhannu mewn i 2 deip. Teip Hendi Brenin, sef y teip cryf, coeswyn, o bosib fwy tuag at y gyrru, a wedyn mae gyda ti'r teip pentraidd yn comet. Bosib bod yna bach fwy ansawdd yn perthyn i'r rheini, yr asgwrn yn fflat iawn, y pen yn ddeniadol, felly i ni'n gallu adnabod yn syth bod yn ysgant yn hoffi y teip pentraidd yn comet. Difyr clywed am y 2 deip, ac falle bod yna un yn denu Ernest Gant ychydig bach yn gryfach na'r llall. Felly 7 o flaen y beirniad, a tipyn o waith beirniadu o'i flanau eto. Os un di mynd nad y liga di?
Felly'r un ar y brig ar hyn o bryd, brydfa Trofarth. Nad, mae'n drwg 'da fi. Dwi'n meddwl mae Tommy Fuller sydd ar y brig ar hyn o bryd. Tommy Fuller yn arddangos ar ran Simon Charman, Copperthorne, Killer Queen. Nithon ni sôn yn gynharach am Geler Pearl. Wel, Geler Ryan yw'r tad yma, felly dyna'r teip mae Ynys Gant yn chwilio am. Tebyg at I debyg. Felly bosib bod yr ymgeiswyr yma wedi adnabod I deipau ac wedi dod â'r ceffylau hynny sydd yn ddeniadol iawn i'r beirniad Ynys Gant. Fel un sydd wedi dangos dy hunan, mae rhaid pan mae'r het yn dod bant na ochennaid y ryddhad yn dod y ti. Wel, fe ddath yr hat I ffwrdd ac Ernest Gant wedi diosg yr het a'i gyfeirio at yr cobyn arbennig yma gyda'r adran dy a wedi dod i'r brig I ni'n edrych ar gystadleuaeth yr Ebolesi neu'r adferch dyflwydd ddod. A'r wobr gynta yn mynd I Copperthorne Killer Queen. O Geler Ryan a'r gaseg Copperthorne Sweet Rosalie. Yn ail, mae Trofarth Brenhines y Ser sydd yn berchen ar y rhiban glas. Ac yn y trydydd safle, Hywi Melody. Llanothoni side the negotiator ar gaseg Hywi Mari Fach. I can see the rosettes being handed out in class 80 with the first prize today in the filly or gelding 2-year-old going to the Charman family. That's exhibit 911 with Copperthorne Killer Queen. So congratulations to the Charman family. Exhibit 911 winning the class with Copperthorne Killer Queen. Second prize then going to exhibit 901, and that's I.L. Roberts with Trovarth Brenhines y Ser. Third prize then going to exhibit 910, and that's R.J. Davis with Hywi Melody. Fourth prize to exhibit 9. A dyma pam mae pobl yn dod I gystadlu yn y sioe frenhinol bob blwyddyn yn gobeithio am yr eiliad arbennig yma. Dyma chi Copperthorne Killer Queen yn dod yn fuddigol yn nosbarth yr Ebolesi ar adferch dyflwydd ddod gyda'r adran dy. Yn cael ei ddangos gan Tommy Fuller a llon gyfyrched mowr iawn i'r perchenog Simon Charman. And seventh place going to exhibit 907. Kay Davis is Nant Eglwys Jolly Roger. So give them a round of applause, ladies and gentlemen. Llongyfarchiadau mawr I chi I gyd.